Peqqissutsimut Naalakkersuisup Doris Jakobsenip naalakkersuisutut sulinngiffeqarluni Folketingimut ilaasortatut suleqqilernera aalassassimaarutaavoq. Siumumi paaseqatigiinnginneq politikkikkut sulianut pingaaruteqartunut tutsinneqartariaqanngikkaluartoq illuatungiliuttut isumaqarput. Naalakkersuisoqarfik annertoorujussuaq aningaasanut inatsisitsinni annerpaamik aningaasalerneqartartoq miloriunneqaannarpoq allamut allanut suliassaqareersugut. Inuugujoq pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Doris Jakobsenip naalakkersuisuniit sulinngiffeqarluni Folketingimut ilaasortanngoqqinnera illuatungiliuttuniit allaniillumi uivertitsingaatsiarpoq. Folketingimi taartagallaraluartoq Nick Nielsen Siumumit suleqatigiuminaatsinneqarluni tunuartitaasoq aamma tupaallaqqavoq. Taanna Qanoruumut oqaaseqarumanngitsoq Facebookimi quppernermini tupaallatigeqisaminik ima qisuariarpoq. Issuaaneq aallartippoq. Inuppaalussuit allaffigivaannga aperalutik susoqartoruna. Ataanut ilannguppara ullumi Siumut allaffianiit allagarsiara allamik ilisimasaqanngilanga aamma uninnissara pillugu ataatsimeeqataanngilanga. Taamaattumik ilisimasaqarpallaanngilanga apeqqutillu akisinnaavallaarnagit. Ikinngutitsinersumik Nick issuaaneq naavoq. Taamaattoq Siumup allattaanera Mikael Petersen Qanoruumut oqarpoq Nick Nielsen Folketingimi taartaasussanngoramilu Siumup gruppianut attaveqarsimanngitsoq. Ilaatigut Pituffiup nunattalu aningaasaqarnera pillugu arlaleriarluni aggersarneqartarsimagaluartoq qisuariartarsimanngitsorli. Siumullu isumaqartoq Nick Nielsen suleqataajumanngimmat suleqatigineqarsinnaanngitsoq. Siumukkut qaammatini marluinnarni naalakkersuisuutittaqalaaginnarlutik naalakkersuisunut ilaasortanik allannguinerat politikkikkut ingerlatsinermi najummassimanereersoq illuatungiliuttut isornartorsiuipput. Illuatungiliuttut aarleripput. Naalakkersuinikkut taamatut ingerlatsisoqassappat assut ernumanarpoq. Illuatungiliuttut taaq isumaqarput Siumumi paaseqatigiinnginneq politikkikkut sulianut pingaaruteqartunut tutsinneqartariaqanngikkaluartoq. Uani pineqartoq aamma nalunaarutigineqartoq tassaavoq partiip taassuma nammineq iluminni akornutigisimasatik tassalu ataqatigiissaarunngitsoorsimanertik peqqutigalugu naalakkersuisoqarfik annertoorujussuaq aningaasanut inatsisitsinni annerpaamik aningaasalerneqartartoq miloriunneqaannarpoq allamut allanut suliassaqareersugut. Siumukkut Folketingimi ilaasortaatitartik ingerlatiinnarsinnaasimagaluaraat Inuit Ataqatigiit isumaqarput. Qaammatit marluk matuma siorna aalajangersimasinnaagaluarput Folketingimut ilaasortaatitartik Folketingimut ilaasortaatiinnassallugu. Folketingimilu taartaasup Nick Nielsenip taarserneqaannarnera qinersisartut taasisimanerannut maniguutinngitsoq nalilerneqarpoq. Uanga upperilluinnarpara innuttaasut Folketingimut qinersimmata, inuit qinerusutatik qinersimassagaat aamma sinniisussatut. Politikkikkut naliliisartoq Naja Paulsen pisoq pillugu ualimut maanga pulaartigaarput. Naalakkersuinerup imaluunniit naalakkersuisup Doris Jakobsenip qaammatit marluk peqqissutsimut naalakkersuisooreerluni Folketingimut ilaasortanngoqqinnera sumik ersersitsinersoq aperiganni ima akivoq. Eqqarsarnartoqarpoq, avataaninngaanniit isigalugu pisoq qanorlu kinguneqarnera eqqarsaatigaanni, eqqarsarnarpoq akisussaaffik suunersoq eqqarsaatigissagaanni soorlu peqqinnissaqarfimmut naalakkersuisuuneq akisussaaffiuvoq angisooq. Taanna Folketingimut ilaasortaanermut naleqqiutissagaanni suna pingaarnerua. Soorunami tunngavilersuutigaat aamma paasinarsinnaavoq kisianni iluamik nassuiaatitaqanngippat taamatut aaqqiineq allamik tunuliaqutaqannginnersoq. Eqqarsarnartorujussuuvoq akisussaaffik taama angitigisoq taamatut aaqqiiffigissallugu naammannersoq. Avissaartuuttoqarpa? Taamatut isikkoqarpoq. Illuatungiliuttut isumaqarput tassa partiip iluani paaseqatigiinnginnerup kinguneranik peqqissutsimut naalakkersuisoqarfik allamut isaasalerlugu nalorujutiinnarneqartoq. Naalakkersuisoqarfiup supagineqarneranik aamma nalilerneqarsinnaava? Tassami peqqissutsimut naalakkersuisoqarfik uani pivara. Tassami politikkikkut taanna aaqqiagiinngissutaasinnaavoq, kisianni naliliiffigissagaanni qinersisartut isaanninngaanniit isigalugit imaluunniit nalilisartutut isigalugu takuniartariaqarpoq, sooruna taama akisussaaffik angitigisoq taama aaqqiiffigineqartoq ila. Eqqarsarnartoqarsinnaagami ila suna pingaarnerua nunatsinni naalakkersuisuuneq imaluunniit Folketingimut ilaasortaaneq. Tassa imaluunniit tassami uani naalakkersuineqarfimmi ima aningaasanut missingersuutini peqqinnissaqarfik aningaasanik annertunerpaarpaanik imaluunniit aningaasaliiffiusarpoq, initunerpaajuvoq. Tassunga qanoq kinguneqarsinnaava? Kingunerlussinnaavoq soorunami eqqarsaatigisariaqarparput qinersineq qaammatit marluinnaat matuma siornatigut pinikuuvoq naalakkersuisut nutaat sulinerat aatsaat aallartippoq. Taamatut aallartissaguni akornusiingaatsiarsinnaavoq. Suliluunniit aningaasaqarnermut tunngasut iluamik aaqqinngillat, Inatsisartut aamma ataatsimiinnerat upernaamut pisussaq suli pinngilaq ila. Aatsaat aallartillutik taama aaqqiisarniarunik imminnut assut navianartorsiortissapput. Naalakkersuinikkut nalilisartoq Naja Paulsen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Qujanaq. Nick Nielsenip tatigineqannginnini taamaalilluni akisunaarpaa. Doris Jakobsenimi Siumut siulersuisuanit tatigineqarneruvoq partiimullu ataqqininnerulluni. Taanna qaammatit marluinnaat peqqissutsimut naalakkersuisooreerluni Folketingimut uteqqeriataartussanngorpoq. Doris Jakobsen Folketingimut ilaasortaagaluartoq naalakkersuisooqatigiit ukiarmi isumaqatigiimmata peqqissutsimut naalakkersuisunngorpoq. Maannali sulinngiffeqarallartussanngorluni. Tamatuma kingorna partiiqataa Nick Nielsen sinniisussat aappaattut inissisimasoq ukiarmi decembarip qulingani ilaasortanngorpoq. Ullumikkumiilli atuutilersumik, tassa februaarip aqqarnganiit, Doris Jakobsen Folketingimut ilaasortanngoqqippoq. Tatigineqarnertut tiguara. Aamma isumaqarpunga taamatut aalajangernera uanga nammineq partiinut ataqqinninnerusoq. Tassa Folketingimi massakkut sammineqartut pingaarutilerujussuat Pituffimmut tunngassuteqarpoq. Tassanilu aamma pingaaruteqarluinnarpoq Folketingimi ilaasortap aammalu naalakkersuisut akornanni suleqatigiinnerup toqqissisimanartumik ingerlanneqarnissaa. Nunarput massakkut pingaarutilimmik inissisimavoq, pingaaruteqarluinnarpoq Folketingimi ilaasortat aammalu naalakkersuisut ataatsimoorlutik nipilimmik Amerikamut oqariartuuteqarnissaat. Nunarput aningaasanik pissarsissuteqartariaqarmat. Naalakkersuisut taamatullu Siumup siulittaasua Kim Kielsen pineqartoq pillugu maanga aggersarsimagaluarparput periarfissaqannginnerarporli, aamma apersorussimagaluarparput pisinnaannginnerarporli. Taamaattoq ullumi Radioavisimut oqaaseqaatiminut innersuussivoq. Politikkikkut sulinermi imminut tatigeqatigiissinnaaneq matumani pineqartoq oqaatigalugu. Folketingimi sulinermi Nick Nielsenip suliaq kivissinnaasimanngikkaa Naalakkersuisut siulittaasuat oqarpoq. Saqqummiussassat assigiinngitsut suliamut atatillugu, tassani pisut takutippaat suliaq taanna kivinneqarsinnaasimanngitsoq, taamaammat kissaatigisimavara Dorisip kaammattorlugulu tappavunga Folketingimut uteqqikkallassasoq. Matumanilu imminut tatigeqatigiissinnaaneq aalajangiinermut tunngaviusoq Kim Kielsen oqarpoq. Nickillu akornatsinni suleqatigiissinnaannginneq taanna pineqanngilaq, kisianni uani tatigeqatigiissinnaaneq taanna pineqarpoq tassani. Pituffillu pillugu suliat nangeqqinneqartussanngortut Naalakkersuisut siulittaasuat Doris Jakobsenip ilaasortanngoqqinnissaanut kissaateqartoq oqarpoq. Massakkorpiaq tassa pisariaqarluinnaqqissaarpoq ataatsimoornissaq Pituffimmut tunngatillugu suliat aamma ilisimarilluarnissaat qanoq suleriaaseqartarnersoq Folketingimi, qanoq ingerlatsisoqartarnersoq tappavani. Nunatsinni innuttaasut ikiligaluttuinnarlutik januaarip aallaqqaataani ukiumut siulianut sanilliullugit 300-nik ikinnerulerlutik 55.984-inngorsimapput. Aatsaallu 1997-ip kingorna innuttaasut 56.000-it ataallugit amerlassuseqaqqilersimasut nunatsinni naasorsueqqissaartarfik nalunaarusioqqammerpoq. Ukiut 20-t ingerlaneranni Kommune Kujallermi innuttaasut 1500-nik Qaasuitsullu Kommuniani innuttaasut 1400 missaannik ikilisimapput. Akerlianik Kommuneqarfik Sermersuumi innuttaasut ukiut 20-t ingerlaneranni 3100-nik amerlisimasut Qeqqata Kommuniani innuttaasut 230-nik ilasimapput. Kujataani aperujussuaqattaarnerata masannartulioqattaarneratalu kingunerisaanik tamatumalu kingorna issinnerulermat Narsarsuarmi mittarfik miffigineqarsinnaajunnaaraluarpoq. Isugutasumik aperujussuarmat qamussuit aputaajaassutit atorneqartartut aputaajaasinnaajunnaarsimagaluartut Mittarfeqarfiit Narsarsuarmi pisortaq Stoklund oqarpoq. Ataasinngormat ippassarlu ulloq unnuarlu ulapputigineqareersoq Narsarsuarmi mittarfik Dash 8-mit ullumikkut miffigineqarsinnaanngoqqippoq. Sapaatip akunnera kingulleq Aasianni Ilinniarnertuunngorniarfimmi ilinniartitsisut taarseraannerujussuat ilinniartut naammagiliinerat oqaluttuararput. Ajornartorsiullu paaseqatigiiffigineruniarlugu ilinniartitaanermut naalakkersuisoq maanna Aasianniippoq. Så man skal lige huske at skyde stikord. Avannaani Ilinniarnertuunngorniarfimmi ilinniartut naammagiliilluinnarsimasut maanna naalakkersuisumik oqaloqateqarnermi kingorna neriuuteqarnerulaalerput. Ilinniartitaanermut tunngasut, ilinniartitsisullu taarseraanneranut tunngasut suliaq uninngilaq. Ajornartorsiut aaqqinnissaanut naalakkersuisup Nivi Olsenip iliuuseqarfigerusuppaa. Aasianni Ilinniarnertuunngorniarfimmi ilinniartitsisut taarseraannerujussuat ilinniartunillu siunnersuisarnerup killeqarnerujussua ukiuni kingullerni takornartaajunnaarsimapput. Sapaatillu akunnera kingulleq ilinniartut pissutsinik naammagiliilluinnarsimasut qisuariaateqarput. Toqqissisimanngissutsittalu annersaraat ilinniartitsisut taarseraappallaarnerat ilinniartunut sunniuteqarmat. Ilinniartut namminneq siorna misissuineranni paasinarsivoq ilinniartuni 13-iusuni 12 sumut ingerlariaqqissanerlutik nalornissutigigaat. Tamannalu ilinniartitsisut taarseraannerujussuannik ilaatigut peqquteqartinneqarpoq. Taarseraannerallumi ilinniartunut oqitsuinnaaneq ajorpoq. Qaammatit sisamat ingerlanerani Samfundsvejimi tassa inuiaqatigilerinermi ilinniartitsisorpingajussaa taarserpoq. Sivisuumik atuanngereerluta opgavissarpassuit tunusittussanngorpugut naak uagut nammineq pisuussutiginngikkaluarlugu. Ilinniartulli toqqissisimanngitsut naalakkersuisumik oqaloqateqarnerup kingorna nukittunerulernissartik anguniarlugu ataatsimoornerulerniarput. Inuttut ataasiakkaatut Nivimut oqariartuuteqarnerput allanngortikkusupparput kattulluta ataatsimut suleqatigiinnitsigut taanna uanga anguniassavara. Maannalu ilinniartitaanermut naalakkersuisoq Nivi Olsen, Demokraatit, Aasiannut toqqaannartumik Skype-ikkut attaveqarfigissavarput. Nivi Olsen, ilinniartut ullumi naapeqatigivatit, sunik pissarsiaqarpit? Annertuunik siullermik oqaatigerusuppara ima siulliullumi ilinniartitsisut naapilaariarlugit annikitsumik taava atuartut 200 missarpiai aulami saqqummiiffigivakka oqaloqatigalugillu. Pissarsiaq annertuvoq, neriuppunga aamma tigusisut aamma ilimagilluinnarpara annertuumik pissarsiaqaatigigaat. Ilinniartitsisut taarseraannerujussuat ajornartorsiutaasoq ilinniartut toqqissisimanngissutsigigaat taanna pillugu arlaatigut suleriaqqissavit? Tassa atuarfiup ittua, Aasianni GU-p ittua oqaloqatigivara, GUX-ip Aasianni ittua oqaloqatigivara saqqummeereernerma kingorna. Taakkulu ajornartorsiutit saqqummiunnikuusaat pillugit aamma oqaloqatigigakku erseqqissaatigivara nassuerutigalugulu taanna pisoq ilinniartitsisumik taarseraanneq klassini ataasiakkaani eqquisimasoq. Taavalu ilinniartunut taanna pingasoriaq ilinniartitsisoqarsimanerat imaassimalluni Aallartoqariasaarnerani vikaareqartitsineq taava ilinniartitsisumik nutaamik pissarsiornerup nalaani. Taamaattumik naluara illersornartoq imminut taasinnaanersoq kisianni erseqqissaatigivara suliffeqarfimmi sumiluunniit ilinniartitsisut pinngitsaaliillugit paarineqarsinnaanngitsut. Tassa ilinniartut amerlasuut ingerlariaqqinnissartik tamatumani nalornissutigaat, taakku ullumi naapippatit, qanoq iliuuseqarfiginiarpit imaluunniit qanoq iliuuseqarniarpit? Ullumikkut naapinnerisa ima siunertaa annerpaaq ullumi naammassilluartutut nalilerpara pissutigalugu ilinniartut naapinnerani anguniagama pingaarnersarivaat sooq ilinniagaqarnissaat pingaaruteqartigisoq inuiaqatigiit sooq ilinniarsimasunik innuttaqarnissartik qanoq pingaaruteqartiginersoq taakku naammassinissaat erseqqissaqqinnaarpara taavalu piumassusermik taavalu tunniutiinnartannginnissamik inuuneq artornaraluartoq ilinniarnerup nalaani qanoq pingaaruteqartiginersoq unammillersinnaassuseq saqqummiuppara, oqarlunga inuiaqatigiit siumut saatsissagutsigit atorfissaqartilluinnarlugit tamaavimmik tunniusimallutik naammassisaqassasut. Aamma atuarfimmi ajornartorsiuteqaraluarpalluunniit. Ilinniartitaanermut naalakkersuisoq Nivi Olsen, Aasianniit Skype-ikkut toqqaannartumik attaveqarfigisinnaagatsigu, qutsavigaatsigit. Libyamiit Italiamut qimaallutik nunasiniaraluartut 300 missaat sapaatip akunnerani uani ajunaarsimanissaat naatsorsuutigineqarpoq. Naalagaaffit Peqatigiit nunasinianut annaassiniarneq Italiamiit akisussaaffigineqartoq tigoreeraallu aatsaat taama ajortigisumik nunasinianik ajunaarnersuaqartoq oqaatigineqarpoq. In fact, this morning when at 7:30, Annattut qulingiluat ullaaq 8.30 Lampedusamut apuunneqarput. Oqaatigaallu ilagisatik 203 tammaannarsimasut ajunaarsimasullu. Taakkuli aamma oqaatigaat umiarsuit ikaarutit sisamaqartut, taamaattumik hundredelinnik ajunaartoqarsimasinnaanera suli nalunarallarpoq. There was a fourth dinghy. USA-p præsidentiata Barack Obamap sakkulersortartoqatigiit Islamisk Statimeersut akiorniarlugit sakkutuuliinissaminut USA-p inatsisartuinut Kongressimut akuersissummik qinnuteqarpoq. An authorization like this. Tamannalu pillugu præsidentip unnummut oqaaseqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Issittumi ilisimasassarsiortitsineq taaneqartartoq Student on Ice ilinniartunik inuusuttuaqqanik hundredenik nunarsuarmi tamarmeersunik peqataaffigineqartartumik pinngortitaq pillugu nunarsuaq tamakkerlugu suliniaqatigiiffik WWF Kalaallit Nunaanneersunik inuusuttuaqqanik pissarsiuleruttorpoq. Ilisimasassarsiornermi inuusuttumik peqataasinnaasumik pissarsiortoqaleruttorpoq. It's our first landing in Greenland. Issittumi ilisimasassarsiortitsineq taaneqartartoq Students on Ice ilinniartunik inuusuttuaqqanik hundredenik nunarsuarmi tamaneersunik peqataatitaqartarpoq. Aasaq Canadap Issittortaaniit Kalaallit Nunaata kitaanut ilisimasassarsiortitsinermi peqataasimasoq pissarsiaqarluarsimanerarpoq. Studerende og elever, forskere, forfattere, musikere. Ilinniartut, atuartut, ilisimatuut, atuakkiortut aammalu nipilersortartut. Piffissami taama sivikitsigisumi misigisassarpassuit misigalugit nuannerluinnarpoq. Ukioq manna kalaallimik 14-it 18-illu akornanni ukiulimmik peqataasussarsioqqittoqarpoq. Angalaneq aasaru juulip 27-aniit aggustip 9-ata tungaanut ingerlanneqassaaq, tassanilu Kalaallit Nunaat, Nunavut Canadallu ilaa tikinneqassapput. Ilisimasassarsiortitsinermi inuusuttut Issittumi inuuneq pillugu aammalu silaannaap allanngoriartornerata sunniutaanik paasisaqarnissaat siunertaavoq. Hvis man gerne vil se naturen og se, hvad det er for nogle problemer, vi har. Pinngortitaq aamma pinngortitami suut ajornartorsiutiginerigut takorusukkaanni angalanermi peqataasariaqarpoq. Pissutigalugu inuit nunarput pillugu isiginnittaasaat takuneqarsinnaammat aammalu uanga nammineq nunat allat paasisaqarfigalugit. And you can see the direction of the glacier. 2013-imi Canadap avannaani nunatsinnilu ilisimasassarsiortitsinermi kalaaleq peqataasimasoq pissarsiaqarluarsimalluni unnersiorpoq. Kalaallit Nunaat isit allat atorlugit takussagamikku soorlu ajornartorsiutikujuit isiginagit kisianni Kalaallit Nunaat pinngortitaa qiviarnerullugu. Kalaaliunermut assut tanngassimaarnartorujuuvoq. Peqataasussap tuluttut piginnaaneqalaarnissaa piumasaqaataavoq. Nittartakkamilu uani www.dk-mi paasissutissat atuarneqarsinnaallutik. Namminersornerulernerup ukiunik 25-nngortorsiorlugu nalliuttorsiutigerneqarnera pillugu aallakaatitaq tassuuna nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaniit alianaarfigineqarsinnaavoq. Silamullu ilimasaarut aqagumoortoq siulliullugu saqqummiunneqaqqaarallassaaq. Tassalu ullumikkut Qanorooq aqagu tutsiuteqqissaagut, unnussiorluarisi.